Ari rancak. Jadi paruik lah buncik lah. Ah, caro paruik supayo nak kuruih. Jogging lah. Kuruih badan ko lah. Lamo kek ko taruih ko. Malu den lah. Nan urang ngecek itu nan itu. Gapuak Jimmy kini mah. Lah gadang badan Jimmy mah. Lamak mangecek. Dak amuah. Six pack kan itu. Bek petak-petak. Pai surang maleh lo rasonyo ah. Sia ka diajak, eh? Ah, iyo. Mamak Adi, kalau lai bisa lo, kapan sih lu? Deh, panik ah. Lameh jam, lah jam 2 lo ah. Ka manga lai ko ah. Halo, Mak. Ah, iyo, Jim. Di ma, Mak? Wah, di rumah, ah. Dah itu doh, Mak. Jogging lah. Eh, nak baa doh? Ah, kalau iyo, wak tunggu siko, Mak, ah. Apolah, wak japuik sinan langsuang, apolah. Ah, oke, Mak, oke. Lah. Ah, iyo, iyo. Lah. Jimmy. Mak, siko ah. Hei. Ai, ai, ai. Salah rumah, Mak. Eh, Allah, sangkuak di siko, Mak. Di siko. Rumah di siko, yo. Eh, yo, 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 yo. Ah, itu doh, itu rumah stek doh. Ah, ah. Taruih stek, eh. Ayo, hai. Ah. Kuat, nah. Hai. Ayo, dah, Pak. Ah. Tenang, tenang, tenang. Masih kuat, masih kuat, masih kuat. Masih, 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 masih. Masih, masih, tenang, ah. Woi! Ang manga ang! Lai lah katiang lai. Eh, pi kecek ang ka jogging, lah jatuah se. Eh, alah, eh. Lai ilang itu ah. Lai, kamari ah. Yo. Jatuah se. Mamak baru ka apo alunyo rem, amak rem madadak se. Nampak den lah lambek-lambek bidang ang tagak-tagak lo. Eh, alah. Berarti sia salahnyo? Tau den. Awak sudah. Awak sudah lah. Satu, dua, tiga. Woi, lelo lah, ngan stretching tu urang lelo se lah. Satu, dua, tiga. Ah, kan? Alah duo kali ah. Iyo, iyo, Mak. Sorry, Mak. Di ma tingga, kawan? Woi, alah, Mak. Jadi, Mak, lai. Ndak, wai, sepet, kawan. Gilo. Lari lah kau. Duh, kok sepi kali? Nggak ada orang jogging. Lah bara lamo Mak dak jogging? 5 bulan. 5 bulan? Yo. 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 Awak badan awak lah mulai gadang ni, Mak. Tu mangko jogging ajak Mak, Mak. Tu baa lai. Untuang Mak ajak awak, Mak. Iyo, Mak. Iyo. Berarti awak pambawa untuang yo, Mak? Eh, makasih, kawan. Cewek. Boleh kenalan? Boleh. Adi. Kasih. Kamu tinggal di mana? Tinggal di rumah. Iya, rumahnya tuh di mana? Dekat-dekat sini juga. Oh, tadi aku udah di sana loh ngeliatin kamu. Terus berdua tadi sama temanku. Udah ke sana tapi nggak tahu ke mana itu. Oh. Di sini sama siapa tadi? Nampaknya. Sendirian aja sih. Ya. Cowoknya ke mana? Nggak ada. Ya udah deh. Kalau misalnya nggak ada cowok, ini buat kamu. Nah, di mana ini dapatnya? Nah, itu. Ah, tunggu lu, Mak, baranti. Panek ah. Mak! Mak! Mak, Mak ni ko. Ah, Mak tadi ko. Eh, bang, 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 bang! Eh, itu bukannya teman kamu? Aiya, aduh.